on ajatud. Väga. On neid siis. Valikust võikski alustada. See on väga-väga huvitav. Valeri Leontjev ja Kružatsa diski. Kružatsa diski. Mina võtsin selle järgi, aga miks siis Valeri Leontjev? See oli, isegi minu lapsemällu jäi see siidine ümber keha kostüüm. Pikk, meeletult pikk siidisall ümber kaela ja siis, kui ta tantsis, siis ta vehkis selle salliga ja mingi 87. aastal vist oli kitsas kingas mängida.